түргэнник тарҕанар электроннай сибээс электроннай көрүҥнэри түргэнник хайдан эрэллэр. Медиа, медиа СМИ диэн аатырар. Ол курдук холобур бу бары билэбит билигин батсаабынан даҕаны, социальнай ситиминэн даҕаны, интернеттэн өҥүө сүрдээх сайдыы информацияны биэрии технологията күүскэ киирдэ, күүскэ айда турар. Ол да иһин холобур билигин бу республика бэчээтигэр, журналистикаҕа, бу бэчээт дьыалатыгар сүрдээх улахан уларыйыылар эмиэ таҕыстылар. Билиҥҥи журналистар урукку курдук буолбатах. Кинилэр холобур урут аҥардас журналист хаһыатчыт диэн хаһыатчыт, телевизионщик диэн телевизионщик, радио тус туһунан идэлээх дьон курдук Билигин саҥа сорук турар холобур аныгы журналист профессионал буолуохтаах. Киэҥ киэҥ эйгэни хас да идэни баһылаабыт киэҥ эйгэлээх специалист буолуохтаах диэн сорук турар. Ол да иһин бу биһиэхэ билигин бу биһиги бырабыыталыстыбабыт биһи Ил Дархаммыт өйөбүллэринэн саҥа сүрдээх оннук аныгылыы Саха медиа информационный холдинг тэриллиитэ буолар. Манна биһиги көрө-билэ сылдьабыт, хайдах курдук саҥа технология тэрилиннэ, олох саҥалыы үлэ тэрээһинэ бара турар. Журналистар билигин холобур бу бу холдиҥҥа билигин Саха информационное агентство, Якутия хаһыат, Саха сирэ хаһыат холбоһоннор, Саха медиа диэн тэрилтэ тэрийэннэр олох этибин дити бу холдинг журналистара олох киэҥ профессионал быһыытынан хайа суруйар даҕаны, радиоҕа даҕаны, телевидениеҕэ да үлэлиир кыахтан кыахтаннылар. Оннук уонна кинилэр билигин оннук ирдэбиллэр тураллар. Онон онтон мин этэбин бу Саха медиа холдинг аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир гына тэринэн үлэлээн-хамсаан эрэрэ кырдьык астык диэххэ наада. Кирилл Викторович Алексеев кырдьык бу этиэххэ наада сүрдээх аныгылыы өйдөөх тэрийээччи, менеджер диэххэ наада. Инньэ гынан кини бу тэрилтэни уларыта тутууну оборудование да өттүнэн, технология да өттүнэн журналистар, айар дьоннор үлэлэрин, хаһыатчыттар айар дьоннор үлэлэрин, өйдөрүн, санааларын даҕаны холобур уларыта тутууларыгар киин киин бэчээт, киин журналистика үлэһиттэрин кытары бииргэ үлэлэһэн, кырдьык саҥалыы өй-санаа баһыйбыт тэрилтэтигэр билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар аныгы журналистар. Онон тэмин бу кырдьык бу ол да иһин холобур Саха медиа тэрилтэ үлэтэ-хамнаһа Россияҕа уонна бу Дальний Восток регионугар биир бастыҥ үлэлээх тэрилтэ быһыытынан билиниллэн Кирилл Викторович Холобур, ити Россия үрдүкү наҕараатын кытта ыларга тиийэ менеджер быһыытынан наҕарааланан турар.